Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, o asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa opening hymn. Please kneel. Novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity of His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin ulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit ulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing paginit kang kinaaban. Uli kaini, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Puli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigdi mo kami. Sa ngaran ka nama, asing kan aki, asing kang Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Martes, Memorial of Saint Gregory the Great, Pope and Doctor of the Church. Ika-22 na simana sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mas intention, siyo ang mga minasunod. Pasasalamat for passing the NCLEX by Nomer Brose Torres. For Lenny Olesco by Olesco and Spartanes family. Thanksgiving by Florentina Escolano, Maso and Billion family, Mary Jane Agripa, Jumar Toribio, Jomar Bihino, Pamela Agripa, Faye Oronia and family. For the special intentions for bar exam by Angelica Joyce, more sales for this month of September by Jumar Toribio. For healing for me and Mama by Carla Banwa. For safe travel by Leo and Cynthia Ramos. Para sa mga masunod kapahingaluan kan mga kalag. Arsinia Ernie, dulot ni Randy Almonte and family. Rosana, dulot ni Precious Andrea Hernandez. Milagros, dulot ni Angela Ocon. Kurt Christian, Korea. Dulot kan Jacob family. Nazario Fabian, Lourdes, All Souls. Dulot ni Felisa del Rosario. For All Souls, dulot ni Olesco and Spartanes family. For Victorio, dulot kan Bolaños family. Ramon, dulot ni Losuergo and Antivula family. Eva Laura, dulot ni Mr. and Mrs. Maria Corazon Arianda and family. John Basti, dulot ni Alan Ranyola. Edward, dulot Candilima family. First death anniversary of Sinaida, dulot ni Jennifer, Janet, Mark, Juana Bailon. Romana Senior, dulot ni Rochelle Benitez. Death anniversary of Martin,
dulot Cambuela family. For Monica, dulot Canjera Construction. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. In the name of the sangaran ka nama, kanak, yasin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tanganing magkanigo kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Akoon asin pagsulsulan niya to an sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa to mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Sa kapistahan ni San Gregorio Magno, ang patron kan sa tong katedral, asin ikaduwang patron kan sa tuyong diocese, kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marhayan buot, inuumaw mi ika, rinurok yaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Dios hading langit non, Dios samang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kay rahi kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kay rahi kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan hurog ka lang kao, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na mabuot na
nagmamangno as sinamumuot na naghahade sa imong banwaan. Hulikan pamibi ni San Gregorio Papa, warasan ang espiritu nin kadunongan sa mga tinawan mo kan kapangyarihan nin pagtukdo, tanganian pagtalubo nin mga banal na karnero, maging danay na kaugmahan nin mga pastor. Huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuya sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ini ang mga bagay na ipinahayag nin Diyos sa tabang kan Espiritu, ang gabos na bagay sagkod sa mga misteryo nin Diyos na tutugkad kan Espiritu. Si isay na tawo ang makakaaram kan nasa puso nin tawo, kundi ang sa diring Espiritu. Siring man, mayo ni nakakaaram kan nasa puso nin Diyos, kundi ang Espiritu nin Diyos. Dainyato inako ang Espiritu kan kinaaban na ini, kundi ang Espiritu nagikan sa Diyos, tanganing sa tuyang masabotan ang biyaya na itinao niya sa to. Kaya kami nagtutukdo, bakong sa mga hararom na tataramon kan filosofiya, kundi sa mga tataramon na nanodan sa Espiritu, mga bagay na espiritual ipinahayag mi sa paagi na espiritual man. Ang tawo bakong espiritual, dai nakakasabot kan mga bagay na itinutukdo, kan Espiritu nin Diyos. Sa paghona niya, iyan gabos daing halaga. Dai niya nasasabotan, hulita masasabotan lamang sa tabang kan Espiritu. Alagad ang tawong espiritual, minahukom sa gabos na bagay, asin mayo nin minahukom sa iya. Siring sa nasusurat, si Isay ang nakakaaram ka na sa isip nin kagurangnan, si Isay ang makakatukdo sa iya. Alagad uya sa to ang Espiritu ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. An kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot, ang kagurangnan marahayon sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalang. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang gabos na linalang magpasalamat sa imo kagurangnan, asin ang gabos sa banal mag-omaw sa imo, ibareta nindaan kamurawayanin sa imong kahadaan, isabi nindaan sa imong kapangyarihan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ipahayag sa mga tawo ang sa imong kapangyarihan, asin ang kamurawayan kan sa imong kahadaan, ang kahadaan mo sarong kahadaan na daing katapusan, ang paghahadi mo magdadanay sagkod paman. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Ang kagurangnan maimbod sa iyang mga pagtaram, asin banal sa gabos niyang mga gibo, binabangon nin kagurangnan ang mga nasasala, binubuhat ang mga napadungkal. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang palakaw. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa Capernaum, banwa sa Galilea, asin kanaldaw na Sabado, nagtutukdo siya sa mga tawo. Ang sayang katukdoan sa inda pinagnangalasan. Ulitas siya nagtutukdo na may kapangyarihan, duman sa sinagoga, igwanin sarong lalaki na may marumpot na espiritu, asin nagkurahaw sa halangkaw na tingog,
Anong labot mo sa mo, Jesus na taga Nazaret? Ano ang buot mong gibuhon sa mo, ang banal na aki nin Dios? Si Jesus nagsimbag sa iya, dai ka magribok, lumuwas ka sa tawong iyan. Linampog kan demonyo ang lalaki sa daga, sa atubang kan gabos, asin luminuwas. Ang lalaki, dai nakulga, nindikit man lamang. Gabos, nagkamurongnan, asin nagsabi, anong bagsik anyaon sa iyang tataramon? May kapangyarihan na binubutan niya ang mga marumpot na espiritu, asin minaluwas. Ang bareta, dapit sa iya, nakaabot sa gabos na lugar sa bilog na runa. Marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ngunyan, sinisilibrar niya to ang kapistahan ni San Gregorio Magno. Duwang bagay. Primero, San Gregorio Magno, leader kan simbahan. Naging gobernador or tagapagmahala kan Roma. Sa pagiging Santo Papa, siya ang garo in charge kang Rome, kan local church in Rome. And kung gigirumdumon sa ibang parte kan Ebanghelyo, sabi ni Jesus, if you want to be a leader, you must be a servant. Ang tunay na leader, iyusunag si sirbi. So, aside from nagsisirbi, of course, nagpapaarog, nagigiya, nagiging ehemplo. Iyo yan ang tunay na leader. Kung siyang gustong maging leader kan gabos, lugod, saro kang ehemplo. Lugod, saro kang servidor. Lugod, saro kang danay na nagtatao kung ano man ang pwedeng kaipuhan kan sa imong mga tao. Iyo man yan ang pagiramdam ni Jesus. Sabi niya, I have come not to be served, but to serve. Napadigdi ako, bako tanganing paglingkudan, kundi maglingkod. As in, iyo iyan ang imbitasyon sa ni sa tong kagurangnan. If we really want to become leaders, lugod kita ang nagsiserbi, kita ang nagtatabang sa kapwa. So, igwa ka sarong question, ang leader ngaya, sa ngaya siya matindog, sa inutan kang linya o sa likod kang linya. Sa inya ang leader. So there is a difference between a leader and a manager. Ang manage, tiga-guide niya kung pasain. Ang leader, iyo ang nagtatao kang direksyon kung pasain man. Pero those are different, but those are very connected. You can be both leader and a manager. So, leader who serves. Number 2, sa mga istorya ni San Gregorio Magno, iyo kan nagbabada siya from the church, pasiring siya sa marketplace, nailing niya, may mga sultero na nagyaon duman sa merkado. Ini mga sultero, tiga garo for rent, tanganing magtrabaho sa sarong ubasan, magtrabaho sa sarong farm, araw kayan. So, pero ining mga joven na ini, inimbitaran niya, tanganing magtrabaho para sa mahal na Diyos. So, iyan so istorya ni San Gregorio kung saan mas harani si San Gregorio sa mga jóvenes, tanganin lugod mamid bida nindaan sa indang bukasyon na magsunod sa mahal na Diyos. Another thing gayod na i-take note sa pagiging leader, iyon na a leader, dipisil man itansya kung ang leader maging stricto or maging demanding, o ang leader na igwanin kapakumbabaan, igwanin kahuyuanin buot. So, kung kaipuhan, maging strict, maging makusog, gibuhon ta. Pero kung at all times, ang leader lugod mapakumbaba. Because ang tawong mapakumbaba, kaya magdangog, kaya magsabot, kaya magintindi. Asin, ang sarong maray na leader, lugod, nagsasabot, nag-iintindi, asin, namimidbidan kung ano man ang gustong itaram kan sa iya mga nasasakupan. Mga tugang, we ask Saint Gregory the Great na lugod kita, maging mga marhay na leader sa satuyang pamilya, kung saan
we are invited to serve our family, to listen to our family, to be humble so that we can understand the members of our families. And bako sana sa pamilya, pati sa satuyang trabaho. Lugod maging leader kung kaipuhan, asin igwanin, danay na kapakumbabaan. San Gregorio Magno, ipamibi mo kami. Magpamibi kamo mga tugan tanganian sako asin sa indong atang mako manugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan anatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami warasan samo na sa pagselebrar ki San Gregorio magtao samo ning karahayan ining pagdulot na itinugot mong magpatawad din mga kasalahan sa pagsakripisyo kan bilog na kinaban uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamana-daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Gregorio Magno, ipinapaugma mong gayo an sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kay bakan kadakol-dakol na angheles sa Santos, nag-aawit kami kan himno ning kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos ni mga po, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sangharan kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaloiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay.
Pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya man ng kalis, asing kiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibunin do, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kaguranan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikaw kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkakadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulod sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumaging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw si mapamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mata kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, hasiba pagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan,
Ika na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaroan kita nin katulinongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, huli ki Kristo na para tukdoi ang mga pinakakan ki Kristo, tinapay nin buhay, tanganing sa kafiestahan ni San Gregorio, makanood sinda kan sa imong katotoohan, hasin gibuhon ini sa pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa mong Espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama, anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva San Gregorio! Viva! Thank you, most holy Trinity. Father, Son, and Holy Spirit, triune gifted us with zeal and to be your instrument Chosen